Narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq-eu ma. Yawqghaq navluf yawshar dov-awr narhaq luf taef-a laer jan-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, iqnan Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae par maeq caf mawf mir-a. Yawbae pov khawf aqma-anr kawv-anr tafler-awr nae maeq-eu ma. Iqnymr khawf tiqpov aqma laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae par maeqnaeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, aqma laer aer-eu-aq, zawr manr paq-aer garkawv pyeuf-eu mae. Aqma laer aer-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqma laer aer-eu-aq, zawr ma-aer guiqlanq huiq-eu aqma pyeuf-eu mae. Aqma laer aer-eu-aq, iqnan mirtsaq khoertav daef ngae nae aqyawf gharduq tiqjeq nae aqduimaf maqcoeq khof jir nya, maqbif khof naeq jir nya nga laer mawrlar mae ir deuq. Teumirnae iqnan haeq gar mirtsaq khoertav jav-eu siqtsaq jir paw-euq nuinoeq nuikhanr aqma laer aer-eu navmaqtser, Miqyaer dawq dzer-eu lafkhoer aqma laer aer gar heudeuq-anr nae bi dzaw geufmawf nya. Mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq nae aertaq-euq nar, muiq-eu aqma saevdzeuf teu aqjeq jeq ya anr-a la laer anr mae. Anr de, aqma yawmuiq teu aqjox-eu garkur-a laer, ghawqshaq gaqnya-eu yawqha-eu zaq bi dzaw ni pyurshuir pov-eu aqma heudeuq pyeuf mae laer yawmyav jeq aqyawfmaf nae aertaq-euq mae. Yawqha zaq-anr yawqha zaqciq zaqcu mrnya-eu laer aqyawfmaf ni mirtsaq khoertav daef-eu jav-eu pardmq lafkhoer nae aerkeuv taq-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq khoertav siqtsaq jir paw nae tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur nae bofdov-eu navmaqtser, aqduimaf Kalizaq jan-awr dawqpae taq-eu Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer nae aqduimaf-anr aernaeq mawf nya. Garkawv kawv ma iqnan aertaq mawf nar, Jarlif-anr tsaq-eu lof-aer muiq-eu aqma saevdzeuf deuq aqjox-aer ghae la laer, Jarlif lafkhoer yawmyaq ghaq-euq saevdzeuf-anr nae mawrlar-eu mae. Arlawr, heulof ghae heulof ghae heulof janr heu Miqyaer nae nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga laer. Teumirnae Jarlif-anr tsaq-eu lof-aer muiq-eu aqma saevdzeuf teu ghawqmya ghaq-euq garkawv nae maqngeur. Iqnan smr jeq, smr ghaq-eu daefzir-anr nae bi hawmawr mawf nya. Jarlif lafkhoer hawkhof le ngae, muiq-eu aqma saevdzeuf, nawr Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq zaq, Kalizaq pyeuf ngeur nar, dawq heudeuq-anr Miqyaer-euq dawq lafkhoer lof-aer nawq-eu daefzir tsaq mir-a lor laer aqma deuq bishar noeqmawf mir-a de. Iqnan aqma-anr kawv tafler taq, zaqdeuq bi dzawgeuf-eu gharduq taef maqngeur. Aerkhawf, yawqhar yawqha aqma laer kur-eu deuq, ngar zaq jawrle mirnae aqma ma laer aer deuq, arkhof yawnyir khawf aqnyir, khawvlar khawf aqnyir, mawq-aer khawf aqnyir, Miqyaer-euq dawq Jarlif lafkhoer lof-aer tsaq mir-a lor laer-eu. Jarlif-anr tsaq-eu lof-aer muiq-eu aqma saevdzeuf ardanq bae-eu jeq, naqba tif-aq, nuijan anr-awr guiqlanq shar-eu aqma yapyeuf-eu mae. Nuijan anr-awr guiqlanq shar-eu aqma yapyeuf-eu mae. Miqyaer dawq Jarlif lafkhoer aqsurghaq-anr daefzir-anr nae mawrlar laf nar, 1 Saqmeuqlav yawhuiq 1 yawnyir 10-anr nae-euq 12-anr keuvni-euq heulof-aer mawrlar mae. Aqsurghaq garkawv la aernar, Haqnanq laer kur tiq ghaq garkawv pyeuf-eu mae. Miqyaer dawq Jarlif lafkhoer gui-awr nae aqduimaf-anr paraer shawr mawf mir-a. Aqyawf Haqnanq teughaq aqjox-aer nuijan anr nae guiqlanq shar-eu aqma pyeuf nga laer, Haqnanq nuima cawv duidui-eu lafkhoer gurgur-aer ngoer-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae. Haqnanq heulof-aer sarjax dzaq-euq mae. Baoq huiqdui dui ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr hawsher. Ngar shaqzanq nafdui duiluf gar hawmawr-awr, ngaq-anr maqngaer ni noeqkeuv naeqlaf-awq. Nawr ngaq-anr aqli tiq li bijawr le naeqlaf nar, aqli khoerle-eu uqduq tserkanr-anr tiqjawr-iq maqtaeq ni bijav-awr, aqyawf-euq ghawrmawr maqshir tiqzir nawq-anr anaeq ma laer nawq naeq-aer ngar sarjax dzaq ma. Sanqpaq Miqyaer-anr Haqnanq ghawqmyanrni guiqlanq, Sanqpaq Miqyaer-anr Haqnanq ghawqmyanrni guiqlanq sharluf ngae, aqyawf-euq maeqluf-anr Erli hawluf-eu mae laer. Haqnanq heughaq aqsurghaq la laer aqduimaf-anr heulof-aer aernaeq mawf-eu nya. Haqnanq-aq, aqdir aernar-aq, aqyawf-aq maqbaw aqma pyeuf-a. Aqdui maqbaw aqma pyeuf-a. Aqyawf-euq haqjir-aq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, aqyawf-euq haqjir-aq naeq-aer jawr-eu lafkhoer, aerkhawf aqyawf maqbaw nya aqma pyeuf mirnae, aqyawf haqjir-aq khawf maqnyir tiq ghaq par sheuq mae. Aerkhawf maqnyir ghaq nar aqyawf zaq jawrle, jawrle nar khawf, Haqnanq-anr yaeqbawq saerluf khawf aer hangeur jeq janr, nuima bi cawv bi ngoer ni khawf aer janrnaeq-eu aerni gha-eu caevlaef ka naeq-eu mae. Aerkhawf tiqnan aqyawfmaf tiqkhof tiqpov tiqpov teu pu-awr nae bar, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr muiqdui shawr dui Yeqlursaqlaeq meuq-anr laer kur gar le-awr nae guiqlanq sharler-eu mae. Guiqlanq sharler la uqduq tanqnymr-anr aqyawfmaf dzeurlar ngae, aqyawfmaf jawrgar nar-aq yawqha pur yawqha uqduq tanqnymr maqjav. Teumirnae bar dawqpae paeq ma-anr ya ghof-ir-awr nae guiqlanq ya sharler mae. Tiqnan tiqkhof aryamq keuvlar ngae, Haqnanq khawf aqyawf le dav-euq mae. Guiqlanq sharler le laer. Arlawq, teumirnae aqyawf Miqyaer uqduq tanqnymr le shaq-euq ngeur nar, uqshoe Jarlif gui ghae heudeuq Miqyaer aqyawf-anr hawmawr-eu mae nar, Aqyawf guiqlanq shar duidui lafkhoer, arnavni sar ngaq aqyawf nuima cawv-eu lafkhoer, Miqyaer-anr guiqlanq shar-a laer, ngar aqli maqjawr nya le, ngar zaq tiq ghaq maqjawr nya le, hawsher laer-euq, heudeuq ngaq-anr mrcaev laef kharnya gar, heudeuq ngaq-anr aerlar gar, ngar nuima cawv nya Miqyaer-or laer-eu teubaqda nae-euq aqyawf guiqlanq shar-a. Aqyawf aqjox par shar ngaq aernar, ngar sarjax heulof dzaeq ma. Nawr ngaq-anr aqli tiq ghaq bifnaeq laf nar, aqyawf tiqzir lawni aqyawf-euq uqduq tsawrkhanr maqtaeq uqtaf bidaef-awr, aqyawf nawq-anr ngar arkhof naeq ma laer-euq arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr aqyawf guiqlanq heulof sharluf ngae, khoerngae khof-anr pirma geufluf Erli aqyawf-euq maeqlof-anr hawluf mae. Aerkhawf, paraer ghae nar khawf, Erli aernaeq-a, nawr dawryaef-anr nae aqjeq ghae laer tov tov tawr jawr le laer-euq aqyawf parhaw laef-a siq. Aerkhawf Haqnanq aernaeq-a, or, ngar tiqbaq dawr nae, aqgaf-eu dawr nae-euq daef-eu aqbur maqngeur le laer-euq. Aerkhawf ngar nuima cawv duidui nya laer, ngar zaq maqjawr mir guiqlanq sharluf le laer Miqyaer-anr laer. Teumirnae Erli aernaeq-a, nawr noeqtmq-anr guiqlanq sharluf-aer pyeuflar luf laer. Teumirnae Haqnanq-euq ir nar ghawqmyanr maqghae-a yawf, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq lafkhoer aqli tiq li aqyawf-anr bidzeuq, aqyawf za-eu shaw-euq mae. Aqyawf dzeuqlar-awr nae bidaef le shaw-euq ngeur nar, Saqmeuqlav laer kurnaeq-euq mae. Arlawq, mirnae Saqmeuqlav teu Miqyaer duq ngaeqdan tsawrhaq pyeuflar-awr nae, aqyawf yawtir ngae nae Miqyaer uqduq tanqnymr-anr anaeq ler-euq mae. Arlawq, de Haqnanq teu aqyawf nae sarjax dzaqtaq lof-aer, nawr ngaq aqli tiq li bifnaeq nar, ngar nawq-anr arkhof naeq ma Miqyaer-or laer. Irdeuq-or, Haqnanq laer aer-eu ghaq garkawv nae nar yawmyav jeq dzawgeuf paq jav mae. Aerkhawf iqnan-aq, aqyawf-euq daefzir nuijan zawr anr-awr guiqlanq shar-eu tiq ghaq pyeuf nga laer, aqyawf maqza khoerkeuvni shar-eu tiq ghaq pyeuf nga laer, ngar shar nar ngar za ma laer nuijan anr-eu aqma tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar nga. Teugar durni-euq iqnan nawr narhaq luf-eu deuq nawq-eu daefzir lawr mae. Nawr guiqlanq shar-eu teu aqbyaer saer laer shar-eu tsawrhaq le laq? Nawr shar-eu lafkhoer nae za-eu maqsiq maqza-eu maqsiq laer nuijan povpov lar-eu lavlav ghae-eu aqma le laq? Yawqhar yawqha sharnoeq-awq. Iqnan aqma pyeuf deuq yawqghaq navluf khanqlanr tiqjeq jav mae khoer-aq, yawqha-eu zaq-eu gharduq aqma pyeuf mirnae, aqli aqbur aqjox ghae maqsiq, uqduq tanqnymr maqlar nga, guiqlanq maqsar lar nga, khanqlanr saef-eu mae. Nawr nuijan anr-awr guiqlanq shar-eu aqma Haqnanq lof-aer pyeuflar taef-a laer nuijan nar, Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer guiqlanq bifnaeq-eu mae. Haqnanq lof-aer, Haqnanq lof-aer jan-awr guiqlanq shar-eu aqma pyeuf kar-euq heu-aq, Miqyaer dawq dzaer lafkhoer tsaq lof-aer aqma-euq saevdzeuf ardanq bae jeq. Nyiq ghaq tiq ghaq nyiq dawq tiq dawq-aq, muiq-eu aqma saevdzeuf Jarlif lafkhoer lof-aer aertaq-euq teu aqjeq yapyeuf nga aernar, khaqduq ni ghae-awr damq siq-eu aqma yapyeuf-eu mae. Paqsar taq aernar, เป็นแม่ที่มีความกล้าหาญและกล้าเสียสละ khaqduq ni ghae-awr damq siq-eu aqma yapyeuf-eu mae. Aqma heuma aqsurghaq-anr aerkeuv lef-eu aqma le aernar, Morseq-euq aqma, Morseq-euq aqma-anr aerkeuv mawf le. Aqcawq dawq-anr nae aernar, Yawkerbef laer nga aqyawf-euq, Morseq-euq aqma-euq tsawrmyanr. Aerkhawf aqduimaf gar gui haw ngae teu nar maqmawr lar nga. Aqduimaf cawtser ngae tiqjawr, Morseq-euq aqma heughaq heulof kur-a laer Yawkerbef laer, Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aerkhawf zaqmiqzaq khoer nyiq ghaq Miqyaer-anr guv-eu mirnae, sanqpaq nae aertaq-euq lof-aer maqmr-aer daefle-eu aqli deuq-anr maq lavsaef ni bijawr-euq mae. Heu aqsurghaq aerkeuv nar, aqli tiq li, arlawq Heqber tsawrhaq tiq ghaq, aqma tiq ma, aqyawf zaq daefle-aq, nar-aq aqyawf-euq aqbur tiq ghaq laer. Teumirnae-euq khoerngae nan Irjirtuv sanqpaq khoer aqcawq tsawrjeuq Heqbyaer tsawrhaq maqngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqli daefle-eu zaqnanq deuq tiqkhof nyiq khof teu dawqtawvluf saefdzae jir laer ngae tiqjawr, heughaq, zaqmiqzaq heughaq Miqyaer-anr guv-eu mirnae sanqpaq-eu aerdawq maqnarhaq ni cuv yaf taq bijawr-aq. Cuv yaf taq-awr nae bijawr bijawr-eu heqjawr-aq, arlawq, mirkhanq doeni aqyawfmaf cawtser cawtser pov mae. Pov mirnae maqpar aqyawf khaqduq ni-euq cuv yaf taq jawr mae. Aerkhawf maqcuv yaf nya pyeuflar ngae tiqjawr tiqnan keuvlar ngae, aqyawf-euq aqli, arlawq, khaqkar-anr ni par jeuf-awr nae ciq-anr nae-euq lawrbaq-anr laer ciqbuq ir-aq. Ciqbuq ir-euq khoer-aq, yaeqbawq saerlu-aer ciqbuq ir-euq nga. Khoerngae nan-anr sanqpaq-euq zaqmiq, Irjirtuv sanqpaq paqlawr-euq zaqmiq ircuf juif le-euq mirnae, heugar deuq-anr bibuq ir gharduq, arlawq, teumirnae-euq tiqnan keuvlar ngae, heulof-aer bibuq ngae tiqjawr, aqyawf-euq aqbur, aqyawf aqnyir-eu saqgaq mir-aer caw tae caw tae ir-aq, caw tae caw tae ir ngae tiqjawr, heugar deuq irkeuv ngae arhu, sanqpaq-eu zaqmiq yamawr ngae heugar tiq ghaq jawr nga ler. Zaq heughaq-anr, heu-aq Heqbyaer tsawrhaq-euq zaq nga. Aerkhawf, aqyawf nae mawr-euq mirnae aqyawf-euq zaq laer tsawrgeuf le laer-euq, aqyawf nae tsawrgeuf-a mirnae, ngar ircuf-awr nae-euq ciqkhof dov-euq mirnae, Morseq laer-euq myanrnaeq-a de. Teumirnae, Dov-ir sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 3 lafkhoer lor taq. Aerkhawf, aqli khoerli-anr maqtsu yaf nyani pyeuflar ngae, ircuf maqur ir nyani arjiq laef ghoe taq-euq arnyov arniq pawqtur lafkhoer ciq ur-awr, lawrbaq lawrdzer artov yar lafkhoer ciqtaq ir-eu mae laer. Heugar nar uqshoe ngaq nae aer lof-aer buq ir ngae tiqjawr, aqli li zaq heughaq-euq aryuif caw tae ngae tiqjawr yamawr ngae, or, sanqpaq-eu zaqmiq-or, nawr aqli teu li-anr bi cu gharduq, ngar Heqbyaer-eu tsawrhaq bi pov laf ir ma laq laer-euq. Arsaq lar ngae, Morseq-euq aryuif ghaq nga teugar aer-eu ghaq nar, aryuif ghaq nae aqyawf aqma-aer naeq-ir nga. Nar mirnae, marmar dir nar, Morseq-aq aqyawf aqbawr-eu aqma nae-euq aqyawf-anr cu huiqlaf-euq mae. Teumirnae Morseq aqyawf huiqlar ngae tiqjawr teumaeq-anr taq nga laer mawrlar. Tiqnan keuvlar ngae, Irjirtuv-euq tsawrhaq deuq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr khaeq khav-awr diqsaef ngae tiqjawr aqyawf nuima paelar-awr nae-euq lavcawv Irjirtuv tsawrhaq-anr diqsaef-euq mae. Heu-aq, khoerngae yawtiv ngae nae-euq Morseq-euq aqma aqyawf-anr cu huiqlaf-awr aqyawf-anr maeq-anr taq-eu tiqjeq, yawqha tsawrjeuq-anr yagaq-a laer maeq-anr taq tiqjeq mawrlar nga laer. Aerkhawf heugar maqkeuv mirnae-euq aqma heuma, Morseq-euq aqma heughaq aqyawf sanqpaq-anr aerdawq heu maqnarhaq ni, aqyawf-euq zaq daefle khawf cu yaf taq-eu jawr nga le. Teu aqgeu jeq-anr mawrlar aqbar nga aernar, aqyawf nuima khaqduq ni ghae nga laer mawrlar nga. Aer-awq khaqduq ni khoer arnavni khaq nga aernar, sanqpaq-anr guv-eu navmaqtser Miqyaer-anr guv-eu mirnae laer-euq arlawr. Tsawrhaq aqyawfmaf Miqyaer dawq lafkhoer taq, nawr tsawrhaq-anr taq lavsaef laer-euq Miqyaer zanrdawq khofdawq 10 dawq-eu lafkhoer nae tiqdawq anr-eu khoer, nawr tsawrhaq-anr taq lavsaef laer aertaq-euq mirnae, Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-awr Miqyaer dawq narhaq-euq mae. Teumirnae sanqpaq-euq aerdawq navmaqtser-aq Miqyaer-anr aerdawq narhaq ma laer aqyawf nuima khaqduq ni jawr-eu mae. Aerkhawf yaerdeuq darhar deuq pov mirnae maqtsu yaf nya pyeuf mirnae, aqyawf nuima cawv khawfni siq-aer saqlaq laer nae, jeq ngar, ngar ngaqli heughaq-anr yawdzanr ni bidzeur paq nga laer, ngar heughaq-eu damqsiq ma laer, khoermirnae arniq artov arkhanq nae-euq artov yar-anr ciqtaq ir mae aer-eu teu, Miqyaer lafkhoer nae aqyawf bawqtov tov taq mae. Heugar deuq ircuf juif le nga laer maqsiq nya lawnmr-aq maqsiq lawr. Marmar dir mawr nar bi diqsaef-eu paq lawr. Aerkhawf aqyawf nuima khaqduq ni, ngar ngaqli heughaq yawdzanr ni bidzeur paq nga laer damqsiq nuima-anr nae bawqtov tov-awr nae, sanqpaq-eu zaqmiq ircuf muiqle gar juifle gar bi ir zaq nga tiqjawr dzeur ir-eu mae. Teumirnae aqyawf-aq sanqpaq aerdawq navmaqtser Miqyaer-anr guv-awr yawzeu baw mir-aer khaqduq ni aqyawf aqli-anr cu yaf nya uqtaf, aqyawf-aq damqsiq-eu micaev kar haq laer siq-aer saqlaq, yawqha-euq zaq yawdzanr nae ngaq nae maqjawr khawf jeq mr ngar. Aerkhawf sanqpaq-euq zaqmiq-euq zaq geuf ir nar, guiqlanq huiq taef-a laer aqyawf noeqcaev peuq-eu nuima anr mae. Lawkhaq saqlaq-anr tiqjawr, aqyawf nae baw lof-aer aqyawf nae ya cu huiq-eu mae laer. Teumirnae aqma deuq-or, nawr nawq-euq nuima aqjox ghae luf le. Nawr khaqduq ni ghae-awr nawq-euq zaq gharduq hawpir peuq mya lor. Nawr khaqduq ni ghae-awr nawq-euq zaq-euq gharduq bidaef bidzeur larni damqsiq-eu nuima anr mir-a lor laer aqma heuma-anr dzawgeuf kar-eu. Smrdawq tiqdawq-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr tsaqni muiq-eu aqma saevdzeuf heu hmq, aqsurghaq-eu nga aernar, nanqyuni ghae-awr aerdawq narhaq-eu, nanqyuni ghae-awr aerdawq narhaq-eu aqma tiqghaq pyeuf mae. Tsawrhaq heughaq aqsurghaq aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq aqma Maqli laer kur heughaq pyeuf-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 38 lafkhoer heulof-aer mae. Maqli aer-eu, Ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-anr keuvle luf-ur laer aernaeq-euq mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer dov ir-eu mae. Tiqnan keuvlar nga tiqjawr, Maqli jawrgar mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlav oe-awr nae, Taqguv, Miqyaer nawq-anr nuikhanr shir-eu mae laer aer le-aq, nawr muiqdui dui-eu shawr duidui-eu zaqmiq tiq ghaq pyeuf lafkhoer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baoq baqdanae aqli tiq li ya ciq taef-a laer. Aerkhawf Maqli ngar zaqguq haqdzerzaq maqbaw gar aqjox-aer ngar zaq jawr nya-eu laer nawr taqkhanq lar-aer naeq-a. Heughaq daefle khoer-aq siq aqjir pawnaeq mr nga laer. Aerkhawf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baoq baqdanae nawr aqnyir pi ler taef-a laer. Mirnae Maqli aer maeq nar, nawr aer-eu lof-aer ngar hageuf ma. Nawr aer-eu lof-aer pyeuf-ir luf-ur laer aer ghaq-awr nae-euq mqtav khaer ghofler-aq. Mirnae khoerngae nan Maqli aqyawf-aq, khoer-eu tsawrjeuq lafkhoer nae-aq, khaqdzer-aq maqbaw gar zaq piler taef-aer-aq, zawr daq gar-eu zawr shafdawr-eu dawq tiqdawq pyeuf mae, tiq ghaq pyeuf mae. Aqyawfmaf pu nae bi taedov nya-eu kawqjav mae. Maqngeur nar haqlo bi bisaef nya-eu kawqjav-eu mae. Aerkhawf khoerngae yamq-anr Miqyaer siqnya-eu mae nar, Maqli-aq, aqli tiq ghaq naeq-aer-euq ngaeqtsaq taq-awr, sarjax dzaq-awr nae aqcoer khar taq-awr nae jawr-a laer khoer-aq Yorsaev laer. Mirnae Yorsaev ardanq bae ngae khawf maqhageuf coer-a. Aerkhawf mqtav khaer aqyawf aernaeq-awr nae aqyawf khawf hageuf coer lar-euq tiq ghaq pyeuf mae. Teumirnae iqnan aqduimaf lawnmr-aq, ngar maqbaw nya gar tov-aer lawnmr-aq, mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaq ghaq maqhageuf coer paq le. Shafdawr-eu beu, arlawr daqga-eu beu, lafjoer janr nae-euq aqli mqbaw gar, khaqdzer mqbaw gar, aqnyir pi laer aernaeq-aq maqngeur-eu beu, arlawr mirnae zawr shafdawr-eu dawq tiqdawq pyeuf-eu mae. Aerkhawf Maqli mqtav khaer ngae aqyawf-anr aernaeq-eu marjawv ni aer shaw jir naeq-eu nar, ngar-aq Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-anr keuvle luf-ur laer aernaeq-euq mae. Teumirnae aqyawf-aq, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae, aqjox ghae mirnae laer dawq of maqdov-aq tiqpawf-aer Maqli nanqyuni ghae-eu lafkhoer, nuima nanqyuni-eu lafkhoer Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-eu aqma Maqli pyeuflar-euq mae. Teumirnae guiqlanq huiq-eu aqma laer aqyawf-anr aqcawq kur-eu mae nar, mirtsaq khoertav daefle-eu aqma yawqghaq lar gar nae Maqli lof-aer guiqlanq huiq aqma maqjawr-a. Aqjeq mirnae nar aqyawf-aq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr aqyawf-euq uqma lafkhoer nae yapi-awr, aqyawf nae ya cu huiq mirnae, siqyaq jir paw tafler nar aqyawf-aq aqma-euq gar lafkhoer nae Miqyaer-anr ya cu-euq nga. Teumirnae mirtsaq khoertav daef-eu teu aqma heughaq Maqli lof-aer aqsurghaq guiqlanq huiq-eu. Aerkhawf guiqlanq huiq aqma laer aqcawq yawzeu baw-awr aqcawq taqhuiq-awr heu tiv keuvlar ngae tiqjawr, aqyawf ardanq bae ngae nae-euq arnavni nuima yanoeq tsaev-awr nuima nanqyuni yataq-awr arnavni aerdawq ya narhaq-eu nga teu arlawr de. Aqcawq nae aer gar khawf ya shafdawr paq-aer ghae, aqcawq nae diqsaef lar gar khawf guv paq-aer ghae. Aerkhawf khoerlof-aer aqyawf hageuf coer-eu baqdanae-euq nuima nanqyuni taq-awr Miqyaer aerdawq narhaq baqda mirnae, guiqlanq huiq aqma, aqcawq yawzeu baw aqma, aqcawq taqhuiq taqmanr aqma pyeuflar-eu mae. Narhaq luf-eu aqma deuq-or, nawr mae-iq aqjox-aer noeq-eu aqjox ghae-eu tsawrhaq le. Miqyaer-euq dawq lafkhoer aertaq-eu lof-aer muiq-eu aqma-euq saevdzeuf heu smr ghaq-euq saevdzeuf anqmya lor. Nawr jan-awr guiqlanq shar aqma pyeuf mya lor. Nawr khaqduq ni ghae-eu aqma pyeuf mya lor. Maqngeur nar Maqli lof-aer nanqyuni ghae-awr aerdawq narhaq-eu aqma tiq ghaq pyeuf ma laq. Nawr yawqjawr navluf nawq khaqdzerzaq-anr cae-eu aqma le laq. Nawr yawqjawr navluf Kalizaq mur lafkhoer taf baoq zmq-eu tsawrhaq le laq. Nawr yawqjawr navluf nuima paer coer-eu tsawrhaq le laq. Yawmuiq paq-aer sharnoeq kar-euq dawq heu smr dawq nae nawq-euq ngaq-euq nuima-anr Miqyaer nae bi lavsav-awr, muiq-eu dzawgeuf paq-aer ghae-eu aqma heu smr ghaq-euq saevdzeuf nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer dawv-anr kar-eu laer arsaq saq-eu dawq heulof ngaeq-awr nae saq-eu ma. Yawqghaq naq khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf.